õhtust, head vaatajad, on 6. detsember ja eetris on Tallinna uudised. Teeme kiire ülevaate meie tänastest teemadest. Tallinnas sadas ühe ööga maha 0,5 meetrit lund. Üldiselt ma arvan, et võiks öelda, et rahuldavalt, aga on olemas ka piirkonnad, kohad, tänavad, ülekäigurajad, kus ma arvan, tuleb veel tööd teha. Tallinn tunnustas Raekojas parimaid sotsiaaltöötajaid. Minu mõelest, mida aasta edasi, seda rohkem tegelikult ikkagi positiivses mõttes sotsiaaltööd ka tunnustajaks. On hakatud tajuma, et see on väga vajalik. Raekoja platsil avati jõulusõimede galerii näitus. 2 ööpäevaga 2 kuu jagu maha sadanud lumi pani linna koristajad proovile ja Tallinna linnavalitsus kutsus kokku raskete ilmastikutingimuste töögrupi. Tänaseks on lumi teedelt tänavatelt enamasti ära lükatud ja hakatakse seda ka välja vedama. Edaspidi loodab linn ka väljavedu operatiivsemalt käivitada. Tallinnas on lund kohati 0,5 meetri jagu. Nõmmel teeb üks ja sama firma, Tallinna kommunaalteenused, nii linna kommunaalametile kui linnaosale koristustöid. Laupäeva õhtul tegime kontrollringi, laupäeval tuli 20 sentimeetrit lund, oli päris pädevalt toime tuldud, tänavad olid puhtaks lükatud, pühapäeval tuli nüüd 35 sentimeetrit lund, pühapäeva õhtul oli nii-öelda natukene rohkem puudujääke, millele tähelepanu pöörasime. Täna oli hooldusmasinaid näha peamiselt väiksematel tänavatel teedel. Suurem koristustöö oli tehtud. Inimesed on aga lume üle pigem rõõmsad kui kurvad. Sest ei ole midagi ädalega. Saaremaal käin ja seal on nagu täiesti olumaja, mitte keegi ei puhasta midagi. Ei oskagi öelda, et pole ise väljas käinud eriti, aga tundub, et on päris lumine. Kõik ja smatri, u nas tu čistinka, vse raščiščena. Хорошо, а так я, видите, не могу выбраться, сегодня не могу откапать машину. Täna väga hästi, aga eile just oli Facebookis postitus, siin samas on need pakirobotid. Eile oleks see ei olnud väga äge vaatepilt, kuidas nad ukerdavad seal lume sees ja kuidas nad hakkama saavad. Eile kutsus abilinnapea Vladimir Svet kokku kriisikomissioni. Siis oli töös juba ligi 150 masinat. Lume väljavedu tuli kiiresti korraldada, sest lumele lubatakse lähipäevil veelgi lisa. Me peame õppima lume koristamist, ma mõtlen tänavatelt ära koristamist, nii-öelda operatiivsemalt tegema. See on see, millele me oleme ka praegu keskendunud. Võib alati rääkida sellest, et on vaja rohkem masinaid ja rohkem inimesi. See resurs ei ole ka nagu piiramatu. Inimestel palutakse valmis olla ka ajutiste liiklusmärkide järgi talitamiseks. Peamiselt puudutab see puhastatavatel tänavatel parkimise keeldu. Kui lumi koristatud, on ka parkida lihtsam. Tallinnas on loomisel e-keskkond, kus saab hiljemalt alates jaanuari keskpaigast esitada energiahinna hüvitise taotlusi. Riigipoolsed toetused on mõeldud vähekindlustatud peredele, kelle sissetulek jääb alla suhtelise vaesuse piiri. Jaanuari keskpaigast on Tallinna linn valmis välja maksma riigipoolset energiatoetust vähekindlustatud peredele, kellel on makseraskused seoses hüppeliselt suurenenud energiakuludega, milleks on kaas, elekter ja kaugküte. Et vähendada kontakte ja teha hüvitise taotlemine võimalikult mugavaks, on Tallinnas loomisel e-keskkond, mis avaneb hiljemalt jaanuari keskel tallinn.taotlem.ee alt. Ka meie Tallinna poolt kindlasti tahame, et inimesel oleks see taotlusprotsess võimalikult mugav ja turvaline ja sellest tulenevalt olemegi arendamas oma siis nii-öelda e-keskkonna võimalust ka selle toetuse taotlemiseks. Huvi hüvitise maksmise kohta on aga inimeste poolt juba praegu väga suur, kuigi ühtegi taotlust enne jaanuari keskpaika Tallinna linnas veel vastu ei võeta. Mustamäe inimesed hakkasid energia hinnatõusu kompensatsiooni vastu tundma alates pressiteate ilmumisest. On seda täna päeva neid sellest väga huvitatud ja ootavad, millal nad saavad hakata taotluse esitama. Tõepoolest taotlusi ei saab esitada ka tagasiulatuvalt septembrikuu kulude katteks. Ehk siis kui meie jaanuaris avame võimaluse inimestele toetuse taotlemiseks, siis need, kellel oli raskusi juba septembris, oktoobris, novembris, detsembris, saavad neid tagantjärgi koos siis taotleda. Hüvitis makstakse vähekindlustatud peredele ja see piir on arvestatud suhtelise vaesuse piiri järgi, kuhu kuuluvad ka üksi elavad lisa sissetulekuta pensionärid. Teise kriteeriumina vaadatakse ka energiakulusid, kuivõrd hüppeliselt on need tõusnud. Linn on valmis, et taotlusi tuleb palju. Kui Tallinnast rääkida, meil on umbes 35 100 suhtelises vaesuses elavad pere, et kindlasti kõik nemad ei ole toetuse saajad, aga me hinnanguliselt arvame, et umbes pooled neist võiksid olla, sest neil on tõesti siis need kulud hüppeliselt kasvanud.
Toetuse miinimummäär on 10 eurot ja maksimummäär 500 eurot. Energiahinna hüvitise taotlusi saab esitada ka füüsiliselt linnaosavalitsustes, kuid ainult eelregistreerimisega ja veel kord mitte varem kui jaanuari keskpaigast. Viimased kaks aastat on pandeemia valguses eredalt näidanud, kui oluline roll on meie ühiskonnas pühendunud sotsiaaltöötajatel. Sageli on aga just sotsiaaltöötajad need, kes ise tagaplaanile kipuvad jääma. Selleks, et nende tänuväärt tööd esile tõsta ja hinnata, tunnustas Tallinna aasta parimaid sotsiaaltöötajaid. Tänavu oli neid kokku koguni 21. Tallinna Laste Turvakeskuse Turvakodu üksuse juht Tiina Simson on üks 21 sotsiaaltöötajast, kes tänavu tänukirja pälvis. Simson alustas sotsiaalvaldkonnas tööd 97. aastal ning ta leiab, et selline tunnustus annab veel rohkem jaksu oma tööd teha. Minu meest, mida aasta edasi, seda rohkem tegelikult ikkagi positiivses mõttes sotsiaaltööd ka tunnustajaks, et on hakatud tajuma, et see on väga vajalik ja ütleme, et ka need inimesed, kes on selle töö endale valinud, et nad tunnevad ise selle töötegemisest rõõmu. Aino Solodov, kes on Põhja-Tallinna valitsuses sotsiaaltööd teinud alates 93. aastast, on tunnustuse üle väga rõõmus. Naine on aastakümnete jooksul aidanud sadu paljulapselisi peresid ning paljud nendest peredest peavad ainult meeles veel aastaid hiljem. Ma olin neile väga suureks abiks nendel rasketel aegadel ja selliseid tänuavaldusi on mulle palju olnud ja meiliteele tulnud. Et see on meeldiv tagasiside. Väga põhjalikult ikkagi kliendi muredesse süveneda ja siis, kui on seda abi vaja, siis tõeliselt aidata. Ja vaat see teebki mulle rõõmu, kui ma saan õigeid inimesi aidata. Viimased kaks aastat on näidanud, kui oluline roll on meie ühiskonnas pühendunud sotsiaaltöötajatel. Ent tagaplaanile jääb sageli sotsiaaltöötaja ise. Seetõttu on tunnustamine väga tähtis. See on väga hea võimalus kõikide toetuste, teenuste, eelarve ridade, taotluste tagant näha ka päris inimest, kellest tegelikult sõltub sotsiaaltöö edukus, kes panustab iga päev sellesse, et sotsiaaltöö Tallinnas toimiks. Tunnustamiseks esitatud sotsiaalvaldkonna töötajate juures väärtustati nii professionaalsust, inimlike väärtusi kui ka nende tööpanust abivajajate elukvaliteedi tõstmisel. Tallinna Raekoja võlvide all saab tänasest imetleda kaunist jõulusõime. Ühtlasi avati ja õnnistati sisse ka jõulusõimede näitus Vene tänaval. Selle kauni traditsiooni algataja ja eestvedaja on juba 7. aastat järjest Vanalinna Hariduskolleegium. Jõulusõimede avamine ja sisseõnnistamine Tallinna vanalinnas on advendi aja oluline tähis. Selle kauni traditsiooni ellukutsuja on Vanalinna Hariduskolleegium. Täna saigi just nende eestvedamisel avatud käesoleva aasta jõulusõimede näitus. Alguse sai see Raekoja võlvide all. Me peame seda enda missiooniks tutvustada meie kristliku kultuuri, tutvustada linnlastele seda kultuuri, kus me pärit oleme ja seda, mis siin vanalinnas kunagi õitsenud on. Vanalinna Hariduskolleegiumi noorte regi laulusaatel suunduti Raekoja juurest protsessioonile, mille käigus kirikuõpetajad õnnistasid erinevatel vaateakendel olevaid imekauneid jõulusõimi. No, see tähistab muidugi seda eelkõige, et varsti me tähistame Jeesuse sünnimist, eks ole. Ja seetõttu selles on tulnud see jõulusõim ja Joosep, Maria ja Jeesus laps. Aga muidugi see sümboliseerib ka kristlaste jaoks ja mitte ainult kristlaste jaoks, vaid kõikide inimeste jaoks seda, mida pere üldse tähendab. Kui me jõulude peale mõtleme, siis me mõtleme ju selle peale, et me tahame olla kõik koos ja ühise perena, Jumala perena tähistada kõige olulisemat sündmust, mis üldse olla saab, kus Jumal ise on saanud inimeseks, sündinud väikese lapsena ja saanud meie sarnaseks. Juba 7 aastat on jõulusõimede näitus Tallinna vanalinnas silma elu pakkumas. Alati on erilisel kohal olnud ka Krakovi jõulusõim, mille ees seisab siin hea Poola saatkond. Ei tea, kas see on kõige uhkem ja kõige ilusam, aga meile see on oluline, et tihti ei saa koju sõitma ja see väike Krakovi jõulusõim, mis ehib ühte Tallinna tänavat. Ja sellest mööda käimine tekitabki seist kodutunnet. Et me oleme selle eest väga õnnelikud, tänulikud. Jõulusõimede näitus pakub silmaelu ja ootab kõiki sellest osa saama.
tuletame teile meelde, et siseveekogudel jääleminek on ohtlik ja harrastus kalameestele teadmiseks, et jääleminek on keelatud, kui selle paksus ei ole vähemalt 10 sentimeetrit. Viimaste päevade miinuskraadid on kaanetanud siseveekogud. Päästeameti andmetel on maha sadanud lumipetlik ning jääklaas veekogude lõhuke. Üle kogu Eesti kehtib siseveekogude jääle mineku keeld. Praegu jääb jää paksus mõne sentimeetri piirimaile. Paiguti võib see olla paksemgi, kui tohutu ja tugeva jää moodustumine võtab veel aega. Jää on selle peal käimiseks ohutu siis, kui selle paksus on veekogu ulatuses ühtlaselt vähemalt 10 sentimeetrit. Esimene jää tekitab elevust nii suurtes kui ka väikestes. Lapsed kipuvad kinni külmunud veekogudele mängima, täiskasvanutes tärkab aga kalapüügisoov. Nende suhtes, kes lähevad jääle keelust hoolimata, on võimalik algatada väärteomenetlus. Ja vaatame nüüd üle, milliseks kujuneb ilm siin Tallinnas kolme järgmise päeva jooksul. Suurt pakkast Tallinnasse ei jõua ja suurt lumesadu ei ole ka oodata. Ööl vastu teisipäeva on muutliku pilvisusega ilm, sajab veidi lund, õhutemperatuur langeb -18 kuni -21 kraadini. Päeval on muutliku pilvisusega ilm, võib veidi lund sadada. Õhutemperatuur on -6 kuni -8 kraadi. Kolmapäeva öösel on pilves selgimistega ilm, võib veidi lund sadada. Tuul on nõrk ja valdavalt põhjakaarest, õhutemperatuur on -9 kuni -12 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ja peamiselt sajuta ilm, õhutemperatuur on -7 kuni -10 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on muutliku pilvisusega olulise sajuta ilm, õhutemperatuur on -12 kuni -14 kraadi. Päeval on samuti muutliku pilvisusega ning olulise sajuta ilm. Puhub kagutuul 5-8, puhanguti 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -8 kuni -11 kraadi. Meie uudistesaade on tänaseks lõppenud. Tänan teid vaatamast. Uued Tallinna uudised toome teieni homme. Ilusat õhtu jätku!